Haino hai tangsal horo Soma Das mungwi khoroksa borokni nogo it pathor khitarwi choprobkha amchaini kisasuk themrangrok. Patimung Dharmanagar amchaio. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Dharmanagar thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha tangsal hor debro Soma Das bahamjwk busuk bai mai chabaiwi thuwi tongmani hwnwi. Abo joraono achomsa nogo it pathor khitarmani amchaini kisasuk themrangrok. Abo hai khitarmani khwnakha hwnkheno Soma Das nokni phataro ongkhorwi nugwi mankha khoroknwi khoroktham borok. Abo hai patimungno patimani koktwma mankheno amchaini lukurok swkangwi phaima bai patimung thaini kharwi thangkha a themrangrok. Patimung Dharmanagar amchaio. Aboni yagulono patimung thaio thangwi sogwi kha Dharmanagar thanani police tei SDM Joypriya Reang tei Jeremiah Darlong. আক্রমণকারী অনুপলকে গ্রেপ্তার করতে হবে। আমরা তো পোলাপান যার যার রুমো ঘুমাইছি, পইরা রইছি খাওয়া দাওয়া কইরা। তখন হঠাৎ একটা, আমি থাকি এই রুমটাত, হঠাৎ একটা ঢিল পড়ছে। পড়ার পরই আমি ফাল মাইরা উঠছি। উঠতে আমি দুয়ারের সিটকারিটা খুলছি, খোলা মাত্রই আমার সামনে গেল গা একটা ইট। এরপরে যেমন শিল ফালাইলো আর কি, এইভাবে ঢিলাইতাছে। আর আমার বড় ছেলের নাম। কি নাম? ওই বিকাশ, বাইর হ, ওই বিকাশ, বাইর হ, তোর মারে বাইর কর, তোর বউরে বাইর কর, তোর বইনরে বাইর কর। আইনা রাস্তাত তুল। ইটি তুলো ভাই, এই করমু, সেই করমু। বহুত কিছু গালাগালি। এরপরে আবার এদিকে এদিকে সব দিকে ঢিলাইয়া, এরপরে এই যে সামনের গেটে দিয়া। কে কে আছেন আপনি চিনছেন নি? আমি খালি অনেক কোন, আমরা গর্তে বাইরে না মানুষ দেখতাম, গর্তে বাইরে তো আমরা প্রাণ বাঁচতো না। শহীদ, ওই যে রেলের সাইডে থাকে, শহীদরে দেখছি, তার ফুলাফান আছে, আর ওইদিকে বাসিত, বাসিত আছে, বাসিতের ভাইও আছে, বাসিতের ভাইও আছে। অনেকটা তো আমি নাম জানি না। আপনার নাম কি? আমার নাম সুষমা দাস। Paithago patimungo kwrwngjak tongnairokno dakti dakti romjaknani bagwi sanmung tisakha chopropjaknai nukhungni bororok. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Dharmanagar thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.